Bonswar madam, mesie, bienveni dan sa edision 19h la. Mo propoz nou get somer sa edision la. Mondial football feminin FIFA finn demare azordi. MBC Televizion finn obtenir bann drwa pou retransmision an direk 25 rankont de sa levennman planeter la, gras a enn partenarya ki finn konklir apre ki finn ena bann negosiasion serye ant la direksion stasion nasional Radio Televizion ek New World TV. Trwaziem edision l'India Africa Entrepreneurship and Investment Summit finn ouver azordi. Moris pe ainsi prezant li kouma enn sant finansie kle pou plis ki enn santenn om dafer ki swet ogmant zot bann aktivite atraver bann platform dizital. Lozman pou konstrir 400 lakaz dan lenor pei, dan Lesperans Trebuchet, lor enn siperfisi 20 arpan later. Se enn proze sosial gouvernman o kou plis ki 1 miliar roupi. Deputy Prime Minister finn donn yer premie kout pios. E deor, finn ena enn fiziyad dan Nouvel Zeland ki finn fer trwa mor. Nou koumans sa zournal la avek football, avek Koup di Mond femininn FIFA. MBC Televizion finn obtenir bann drwa pou retransmision an direk 25 rankont de sa levennman planeter la. Enn package ki konpran bann demi-final, match klasman ek gran final. Se enn veritab obenn pou bann dimoun ki kontan football dan Moris, e sa se gras a enn partenarya ki finn konklir apre ki finn ena bann negosiasion serye ant direksion stasion nasional Radio Televizion ek New World TV. An match louvertir gramatin, Nouvel Zeland finn bat la Norvez par 1-0. Reportaz. E match louvertir ant la Nouvel Zeland ek Norvez pou redifize aswar a 20h30 lor MBC HD ek 21h25 lor MBC Sports 11. E apartir demin, redifizion de bann rankont sa Koup di Mond femininn la pou fer tou le swar apartir 20h15, anmemtan lor MBC HD ek MBC Sports 11. Bann investisman dan lantreprenarya pou ogmant bann oportinite lesanz ant Lazi ek Lafrik. Moris prezant li kouma enn sant finansie kle pou ki enn santenn om dafer ki swet ogmant zot bann aktivite atraver bann platform dizital. Nou pei li lor labonn vwa pou konsolid so pozision atraver lelaborasion enn plan 5 an, anvi permet a gouvernman mie sern bann lobzektif pou sekter bann TIC, se seki finn indik minis Deepak Balgobin an sa zordi zedi apremidi pandan trwaziem edision India Africa Entrepreneurship and Investment Summit. Li finn osi anonse ki gouvernman pou prezant biento enn plan stratezik akse lor lanvironnman, sosial ek lagouvernans ki ena pou bi atir de plizanpli bann investiser. Koridor Linn-Afrik, li asterla enn realite. Moris, li sa pasrel inportan la pou reyinir sa de kontinan la. Bann lien ekonomik ant Moris ek Linn finn konsolide atraver signatir enn seri lakor dan bann domenn kouma servis finansie, sekirite maritim, bioteknolozi, lanvironnman, linfrastriktir, TIC ek lenerzi. Bann lakor ki permet Moris ranforsi so pozision dan larezion pou atir bann investisman etranze. In 2021, India and Mauritius signed the Comprehensive Economic Cooperation and Partnership. An 2021, Moris ek Linn finn sign CECPA, se premie akor ki'nn sele par Linn avek enn pei d'Afrik. Mo bien kontan pou aprann ki Moris finn lans Afrinex, enn inisiativ gouvernman morisien pou ogmant bann esanz an Afrik ek ranfors so pozision de sant finansie. Lavenir bann antreprener se osi teknolozi e sa gro marse virtiel la ki ena tou bann atou pou permet a bann antreprener ogmant zot bann aktivite. Nou pe fer enn blueprint pou le prosenn 5 an, pou ki nou kapav get inpe ki bann nouvo sekter nou ena, ki bann nouvo kreno dan le sekter TIC ki nou bizin rantre, parski Moris kanmem, li rekonet kom enn hub dan Lafrik, sirtou an sekter TIC. Zordi nou ena ChatGPT, nou ena intelizans artifisiel, bann konsiltan pou travay avek bann sekter prive, avek piblik, avek diferan bann stakeholders dan le sekter. Enn santenn investiser depi kat kwin lemond pe partisip a sa some de zour la pou plis konpran rol kle Moris dan komers ek linvestisman dan larezion. Nou kontign sa zournal la avek litilizasion UPI, United Payment Interface, ki pou biento enn realite dan Lafrans. Apartir septam prosin, bann touris indien pou kapav fer zot peyman avek roupi indien atraver aplikasion mobil UPI dan Latour Eiffel. E bizin kone ki se enn retonbe la resant vizit Premie Minis indien Narendra Modi dan Lafrans. France में भारत के यूपीआई के उपयोग को लेकर भी Enn lakor finn konklir konsernan litilizasion de laplikasion mobil UPI depi Lind dan Lafrans. Enn touris indien pou kapav dezorme pey an roupi pou rant dan Latour Eiffel via laplikasion mobil. Se seki finn anonse par Premie Minis indien, Shri Narendra Modi, pandan so resant vizit an Frans. Enn lanons ki finn aklame avek antouziasm. Sa lakor la ant Shri Narendra Modi ek Prezidan franse Emmanuel Macron konsernan United Payment Interface pou vinn enn realite disi dan de mwa. Apartir septam, bann peyman pou kapav efektie par le bie de l'UPI an Frans. Sa pou koumans par Latour Eiffel. Today we welcome, 4% of our visitors are from India. Azordi, nou pe akeyir 4% de nou bann viziter ki sorti depi Lind. Mo lanbision se double disi 2025 nomb de bann viziter indien. Avek larive bann touris, pou ena bann esanz kiltirel ant sa de pei la. Itilizasion UPI an Frans, li konsidere kouma enn lot realizasion di Premie Minis indien Narendra Modi. Dan tit, nou ti pe dir li, nou koz lozman, akot pou konstrir 400 lakaz dan nor pei, dan Lesperans Trebuchet, lor enn siperfisi 20 arpan later. Deputy Prime Minister, akonpagne de bann eli larezion, ti prezan yer apremidi pou seremoni premie kout pios, enn proze ki tom sou Minister Lozman ek Lamenazman Teritwar ek New Social Living Development. Proze la bizin pre avan lafin lane 2024. Se enn proze sosial gouvernman o kou plis ki 1 miliar roupi. Bann detay. Rezion Lesperans Trebuchet li aple pou konn enn gran devlopman. 400 inite lozman pou konstrir isi lor enn siperfisi 20 arpan later. Deputy Prime Minister, akonpagne de bann eli sa rezion la, ti sir plas pou seremoni ki mark kou danvwa bann travay konstriksion. Enn proze ki pou kout plis ki 1 miliar roupi. Nou ena enn kont pel, mo expect pou gagn lakaz isi. E gouvernman pe fer boukou, partou antie lil mo trouv boukou proze pe arive. Nou Premie Minis pe fer enn travay tre formidab. Il y a une grande chose, surtout pour les habitants ici, Trebuchet, ou gagn Lesperans. Vraiment, hats off. PM touzour. Nou gagn cottage, enn anz dese, isi pou ranze la. Nou gagn Tizili, apre nou gagn Piton. Wi, bien kontan bann dimoun pov pou gagn lakaz. Letan mo trouv sa, vedir enn rev vinn enn realite. Mo trouv sa vreman enn bizou. E kot mo pe trouve Lil Moris inn vinn enn santie travay. Gran, gran devlopman partou, mo mem mo pa ti krwar. Me zordi, nou remersie Premie Minis, li kontign avek so bann devlopman e li pe rekonet tou rezion antie Lil Moris. Bann travay konstriksion pou bizin fini avan lafin lane 2024. Nou pe koz bann lakaz de plis de 60 met kare, de sanm a kouse ki kapav konverti an trwa sanm, avek parking pou sak unit devan, lespas par deryer, enn ti zardin, epi bann amenite kolektif. Ena enn kanpagn ki pe mene kont sa proze la, kouma zot kone. Tou le semenn, ena bann largiman, manifestasion, pa ranz isi, pa ranz laba, me malgre tou, le proze pe avanse, li pe avans vit. Kone, se enn demars politik. Nou pe koz enn ti group dimoun ki kont le gouvernman, ki finn touzour kont le gouvernman e pou kontign et kont le gouvernman. Se parski nou pe fer devlopman an faver de tou dimoun, tou kominote, dan kat kwin nou pei, ki pou ena touzour enn ti group dimoun ki pa pou kontan. Sa travay ki nou pe fer la, li reflet dabor e avan tou lavizion di Premie Minis e nou repons a bann kritik se dan laksion, amezir nou donn rezilta. Sa bann inite lozman la, zot pou dan enn siperfisi ki depas 60 met kare. Zot pou amenaze an armoni avek konsep devlopman dirab. Pou osi fer bann provizion pou ki enn parti sa bann lakaz la, zot inikman konsakre a bann dimoun ki otreman kapab. Sa proze la, dan Lesperans Trebuchet, li kont parmi 39 sit ki finn idantifie par gouvernman pou konstrir aterm 12 000 lozman sosial. Mo retrouv ou pou laswit sa zournal apre sa paz piblisite. Be twa osi to kapav profit nouvo reset KFC Twister avek so sweet chili ek so Colonel dressing ansam. An spicy ou non-spicy, se pa enn, me de lasos pou de fwa plis plezir. Retour dan sa zournal la, nou pe koz lalit kont violans domestik. Ena enn gro travay ki finn deza abat pou proze lalwa ki pou aple a ranplas aster Protection from Domestic Violence Act. Se seki finn deklar minis Legalite de Zanr ek Bienet Lafami, Kalpana Koonjoo-Shah, a la MBC an sa zedi. Sete pandan enn reynion, apre plito enn reynion National Steering Committee lor eliminasion laviolans baze lor zanr, avek sa proze lalwa la pou tret bann ka violans domestik kouma bann ofans kriminel. Lane dernier finn anrezistre plis ki 5300 ka violans domestik dan Moris. Lagros mazorite bann viktim se bann madam. Afin ki fer fas a sa problem sosiete la, bann lotorite finn deza konkretiz enn seri mezir ki prekonize dan stratezi nasional e plan daksion 2020-2024. Zordi, National Steering Committee lor eliminasion violans baze lor zanr finn zwenn dan Port Louis. Sa finn fer apre reynion komite o nivo ki ti prezide par Premie Minis an me dernie. Ena telman, telman de soz ki pe et travaye par sa kat group teknik la. E le National Steering Committee, se laplas kot zot vini, kot nou zwenn, kot zot report lor zot progre, e osi zot fer mwa kone, zot fer komite kone kot zot pe gagn bann retar, kot zot pe gagn bann blokaz, kouma dir. E la, nou deblok lasitiasion. Ziska prezan, 65% bann rekomandasion sa stratezi nasional la finn fini realize. Sa dokiman la prevwar enn lapros miltisektoriel pou lit kont violans domestik. So mizannev finn permet trouv nesesite vinn delavan avek enn nouvo lalwa. Enn nouvo lalwa ki pou al tre, tre lwin dan nou mision pou nou protez bann viktim pli bien ankor. Enn de bann lexanp ki mo kapav dir ou, se ki bann ka de violans domestik, li pou nepli et trete kom bann ka sivil, bann pourswit sivil, li pou vinn bann deli kriminel. Dapre bann lotorite, bann viktim violans domestik pe vinn de plizanpli delavan pou denons bann ka maltretans. Lansman laplikasion Lespwar an novam 2020 finn osi grandman kontribie a sa sitiasion la. Dan domenn teknolozi, pe atann laveni dan Moris bann responsab aplikasion TikTok dan bann semenn ki pe vini, pou gagn enn reynion avek Computer Emergency Response Team, CERT.mu, ek le minister bann TIC, e sa pou tret bien bann plint de bann Morisien konsernan sertin video ki partaze lor sa aplikasion mobil la. Se seki finn reponn minis Lateknolozi, Kominikasion ek Linovasion enn kestion lapres apre enn seremoni remiz de pri dan Ebene. Nou ekout deklarasion minis Deepak Balgobin. Enn lekip de TikTok, lakonpagni apel ByteDance, ki pou vinn Moris e ki pou ena bann sesion de travay avek nou, le gouvernman, sekter piblik, prive, pou ki nou kapav trouv enn fason kot nou kapav travay mie ansam. Ki vedir ki kan nou pe report enn video, par exanp, alon dir, illegal gambling, kan pe report sa atraver CERT.mu, bann platform TikTok ki baze Lafrik di Sid, pou nou, zot kapav pran bann aksion pli vit, olie ki atann enn 10 zour, enn 2 semenn. Donk sa, kolaborasion nou pe fer pou ki maximum bann post ki ilegal, mo apel li, ouswa de movez fwa osi, TikTok kapav pran bann aksion tre vit. Nou finn osi demande, parey kouma nou ti demande pou Facebook, ki rekrit bann Morisien, ki Morisien de Moris, ki li bann diaspora, pou zot kapav konpran langaz kreol morisien. Nouvel deor aster la, nou pe al dan Nouvel Zeland, kot finn ena enn fiziyad ki finn fer par enn tirer dan Auckland, dan sa zedi 20 zwiye, zour louvertir Lakoup di Mond feminin football dan sa metropol la, finn ena sa fiziyad la, lor enn sit an konstriksion dan sant de bann zafer Auckland. Loter finn deplase dan batiman ek finn tir avek so fizi avan ki li ferm li dan enn kaz lasanser e apre bann lapolis finn retrouv li mor. Se enn zom 24 an ki ti pe travay lor santie kot sa dram la finn prodwir. Lapolis pe explor lapis enn lien ant sa fiziyad la ek so travay li ti ena avan enn kes zidisier. Nou retourn dan Moris, nou koz letan aster la, tanperatir minimal, li pou varye ant 15 ek 17 degre lor plato santral ek ant 19 ek 21 degre lor bann lakot. Letan pou ansoleye aswar, aswar letan pou res bo plito. Tanperatir maksimal pou ant 22 ek 24 degre lor plato ek ant 26 ek 28 degre lor litoral. Divan sekter est anviron 20 kilomet par er. Lamer pou azite odelar bann resif avek bann vag lor 2 met. Oul sidwes pe atann demin. Mare pou ot demin 2h16 ek 15h25, li pou ba 20h40 ek demin 8h44. Soley pou kouse 17h47, leve soley demin 6h44. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware. Orevwar.